Күүлэ 2023, бу Саха бэчээт уонна Таатта улууһа үлэ сылыгар итиэннэ Алексей Кладкин от охсуутугар 85 сыл анараа өттүгэр олохтообут рекордугар Уолба тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативын өр сылларга салайбыт Николай Соломонов сырдык кэриэһигэр анаммыт холбоһуктаах бырайыактара. Амма, Нам, Таатта илиинэн от охсооччулара 4 чаас устата тура тэбинэн үлэлээтилэр. Сиһилии Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Уонча гаалаах эри быстыбыт, барыта 15 гаалаах бу Хаянна диэн ходуһа. Онтон оппут эрдэ үчүгэй этэ. Билигин буллаар иччэ курааннаан бу туохтаан турар. Гынан оттон барылары тэҥ условия булуохтаах. Үлэ сылынан илиинэн от охсору ньыманы тилиннэрии уонна билигин ходуһа иҥин аччаабытынан наар техниканан эрэ үлүһүйбэккэ илиинэн эмиэ охсуохха сөп диэн санааны киллэрии оҕону иитиигэ дьиэ кэргэн халаллыытыгар эмиэ үтүө үгэстэри тилиннэрии, салҕааһын диэн буолар диэн санааттан тэрилиннэ. Амма Эмиһиттэн кэлбит Тимофеевтар дьиэ кэргэнтэн ийэлэрэ уоллаах кыыһын кытта күлэйгэ кытталлар. Аҕалара сүрүн сүбэһиттэрэ, өйөбүл буолар киһилэрэ. Илии хотуурун кыра эрдэхтэриттэн туппут буоланнар, билигин биир да штилигин оннук маннык мотордаах хотуурбут суох. Барытын илии хотуурунан былыргылыы охсобут. Күүлэйдэр буоллахтарына, оҕолор бэйэлэрэ баҕаран тураннар, сөбүлээн тураннар кытта сатыыллар. Онон бу быйылгы дьылга иккис туохпутун кытта сылдьабыт. 15 күүлэйбэр хаамай чэпчэкигэ түбэстим. Даҕаны бэйэм мөлтөөтөҕүм дии кырдьа. Бэйэм хатылыы-хатылыы хайыр эбиккин дии. Бэйэм хаты оҥоруохтаах буоллаҕым. Көмөлөөччү наставнигын уохта. Ион Ионович сааһыгар холооно суох эдэрчи, сып-сап быраатын хотуурун таптайа сытыыла охсоот, аны бэйэтигэр анаммыт сиргэ ойор. Бу буоллаҕа саха киһитин күүстээх булгуруйбат санаатын муҥутуур күүһүн туоһута. Надежда Лыткина хотуурун сүкпүтүнэн такси тутан күлэйгэ кэлбит. Уруккубун санааммын кыттар баҕам баһыйан аҕалла диир. Бу 16 сыл буолан бараммын охсон эрэбин. Хата манна сатыылыы киһим игин суох, бу бэйэм сатыылыыбын дьоннор уже манна уонча миэтэни бараллар диэки курдук. Чэ ничего, биэтек баһаарыа. Түөрт чаас диэн кыттааччыларга эмиэ да уһун, эмиэ да кылгас буолан биэрдэ. Бырылыыт бириэмэ оттон 10-15 минут тиийбэтэ. Бары ол бүтэриэм этэ кып-кыра иһэр хаалан хаалла. Бэйэм туругум үчүгэй, хотуурдарым үчүгэйдэр. Бэйэм ылайбатым улаханнык илистибэтим. Ити бииргэ төрөөбүт убайым хотуурбун ытыалаата, таптайар, аҕалан улахан көмө буолар. Бу республика гына бастакы мэтээлим дьэ буолар. Ата ол улуус кэннэр этэ. Маннык илиинэн хотуурунан күлэйгэ кыттыбатаҕым. Чиэһин эттэххэ, олбуорбун дохсубаппын, оҕолорум охсоллор. Ходуһаҕа үксүтүн наар бугулдьутунан сылдьабын. Ол иһин аха бүгүн олох наһаа соһуйдум. Илиинэн от охсуутун өйүүр, көҕүлүүр дьон үгүс буолан күрэххэ кыттыбыт эрэ барыта бэртээхэй бириистэргэ тигистэ. От бырааһынньыга үтүө өйдөбүллэри хаалларда. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.